Ako neli nangchethupo, electoral roll ako le dam thurokpo. Ilitum Karbi Anglong pen non electoral selam nangji pu ilitum hangpiklo. Ta laso selamdet pen ilitum inglong aso aphan akeme doji ma, akerai doji ma, mate selamledet pen ta ilitum aphan akerai doji. Laso ne aputhak nang. Electoral roll aputhak. Electoral roll de. Selamdet pen ilitum aphan akemesen doji ma, ma selamledet pen ta ilitum aphan akeme doji nangle, laso aputhak puthak. Ko-an ma ilitum rat atum non anta laso aputhak kemanghu ason dolang. Penang rong dam atum ta kacharvo dokokji ta ho. Kopine nangklang hamji ta ho. Lasi laso aputhak nangle rat aphan ta. Non ta itum bang pupo Assamese atum ta pulo, buddhijivi pulo, itum English pen pulo intellectual, itum pen pulo hala kethek kere atum. Laso abang penang atum ningjelang. Lasi selamdet pen ta itum aphan kopine akheno doji ma. Ma kerai doji ma. Laso aputhak nangle. Okay. Thantha la. Neli than-ikpo. Lasi electoral roll alam than varet, Sixth Schedule alam than varet le kopisi kelong ma pulo. Nara matha rong, rongso aphan than than ke di. Ongdung atum he. Hala kaprek kematha atum. Lasonsi kethan. La Sixth Schedule la lo ot krai pen. Laso alam than varet pen nangtum pilo longpo ke. Nangtum ke nang ke development ke ante. Pusi pudam ke di. Alam abang ke menmen mathalote o kalang tema. Laso lo purak le narsi tangka le kelongpo ma pu. Monit atum matha ta hai. Menmen ke ahok meme mati. Seta neli pudam abang ke asapso kamatha apor chen tha. Neli non pudampo. Lasi electoral roll aphuthak klemdet seta la aphuthak thaki thangnai itum development avelo pu ke mut ta lake matha nangne. Neli non pudampo electoral roll along ke amen ke dolo pulo tangte vote joklonglo ke di. Kalang. Laphansi electoral roll pulo. Vote joklonglo. Anke democratic adet along ke vote ke joklonglo pulo tangte. Hala abang ke ladak amonit lo pu angtheklo. Ladak a citizen lo pu angtheklo. Lapen neli vote ke joklonglo pulo tangte neli along jakong dolo. Athema komatma election kethur, komatma candidate, halaphan neli pu unlo ke di. Neliphan nangli varsai nangpipe pulo tangte neli vote nangjokje pu neli kachopuji ajakong dolo. Neli vote kejok ajakong do pulo tangte. Kalang. Neli paphere unlo, halaphan bang. Lapen komatne aphan pahaidetji, komatne aphan parendun hokji ta neli along ajakong dolo. Dolo. Neli vote kejok ajakong. Pak pen ajak. Vote pak pen. La-an ador sul. Kalang. Lasi non electoral roll along abang ke keche aso nangtenghuplo. Achitim sose abang ke keche pu neli pudam ke non-tribal atum. Non-tribal atum ilitum a voter list along electoral roll puta chinidet tahai ajak atum. Voter list along ke achitim ke non ke non-tribal mate keche aso atum si cheraidetlo. Anke ajak atum abang ke mathalo, vote kejok ajakong pichole thangthe pusi matha mati di. Seta non lang sina. Halaso vote kejok ajakong pidet ajok pilo non ke man ke. Non nanglitum pen tebok terai Uttar Borbil along. Keche aso plengsetlo dak. Plengset. Plenghetlo. Ajak polling station ke Karbi pu ke inut avedet anta do. Avelo, avelo, avelo. Dak ke inut ta dovai aphan ta avelo. Avelo. Lapu-an ta do. Lasi non kopilo keman ke halabangso a constituency pen nangkehai a candidate neli methang mana chingki longlo, halaso angho pen pilo nangkachon ke. Neli ke Karbi a vote pen le kehai kali. Karbi a vote pen le kehai kali, lapen ne Karbi a vote pen, Karbi aphan chiki kedet seta neli ke election kachepahai un pu hala ningjedetlo. Pulo tangte haladak a Karbi pulo tangte komatlo, ilitum alongri ahemphu. Kalang. Longri ahemphu atum aphan non ke phere dordelo. Lapen hala keche aso atum a vote pensi election kehai pulo ke di. Anke keche aso atum aphan abang ke alang phere nangkoklo. Phere nangkoklo athema halatum pen pete alang election chepahai un-e. Anke kaphere ajok pilo. Non nangli theklong tovar mesen hadak. Tovar mesen. Lang mesen. Lang mesen. Lo kacharli aphan ta avarsai do. Mesen. Lapen de boreng avarsai pinangkoklo ke ante. Sakori pinangkoklo ke ante. Pinanglo. Ante pini arni neli arjulang. Halabangso a constituency pen nangkehai abang dak laso ningje hai ma ho. Laso a constituency along la non-tribal atum an aphan ke neli longle apatta abang ke neli ingthanpo, cancelpo pu ningje hai ma. Lapen keche do-an voreng avarsai kelong atum an aphan ne ingthanpetji pu ningje hai ma. Haihelo ke di. Haihelo. Pi apotlo ke haihe ke. Athema halatum along electoral roll along amen dokok. Oh. Latum vote kejok ajakong dokok. Ajakong. Ajakong dokoklo. Phere nangkoklo. Ale chiki nangkoklo mati jo. Chiki ke de ko pulo jo. Alang han chiki ke pulote alangli abang ta alang ke man-un-e, krep dukpo. Oh. Jo. Lasonsi mandetlo mati. Kalang. Lasi vote kejok ajakong pen ke chelem nangne ilitum. Lake chelem nangne lapen pangkre pen nangne. Vote kejok ajakong ke dolo pulo tangte labang ke lake dak ilitum kopima avarsai latum kachohangdunji ajakong dolo. Non bisar alam nanglelang amtha. Sixth Schedule ke lake, Sixth Schedule pen kachari adet ke lake tribal area pusi pulo ke di. Tribal area pulo tangte tribal aphan si panongvetlo pu ke Sixth Schedule along tok pemelo. Seta pini arni election kehai, ilitum council along kachari asongja atum pini arni pi apotlo ningje haihedet ke. Ilitum non tribal amen ingthanji pu ke. Kehaihe kaningje kangtungte kali. Akhei kachinghonhe pu ke kali tahai neli kachini tengte. Seta latum ningje un-edetlo ti. Athema ningjelo pulo tangte latum aphan abang ke keche atum ke vote jokjelo. Ladak helo, adi kachingthan adim, ajakong kachingthan adim, ladak henlo. Non pini arni Kopili a constituency. Kopili a constituency along ta lake neli methang a constituency matlo. Kalang lo. Halabangso a constituency along ke ningje dak memu. Karbi a population pen te hadak keche nang-ong munak lo. Laso apotsi haladak pen election kehai a MAC ta ha angtan pen kevang akeche si election haidetlo haladak. Lapen pini arni an ke lapu-an angdeng si nangleroklo. Haladak ke Karbi atum ke thurdun sita hadak election kehai un-elo. Ingthanthe pulote. Athema voter list along abang ke keche atum si dak ke aphai nang-ong munak lo. Tangte ilitum la he. Keche aso aphan jongsi ingthanthe pulote itum abang ke haidun-elo. Election haihelo dak ke. Haihelo. Lapuson angdeng si nanglerok. Nangleroklo. Tangte itum aphan abang ke akhinu, akesung si vangbom ason lo mo. Kalang. Oh. Lapen dak asapso BTC alam van cheta chok ima. Chok, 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 chok. BTC along non Hagrama ta election chedanlo. Pramod Boro ta election chedanlo. Seta latum Pramod Boro le punon, Hagrama Mohilary le punon, alanglitum BTC arlo abang ke inglong aso atum mate tribal atum si vote jok longchot nangji, lapen longle phelang longchot nangji pu ningje hai ma. Haihelo. Atum ta haihe rempo. Hagrama jong hele angthin the seta ningje haihelo. Haihelo. Pi apotlo, athema Hagrama ta Muslim a vote aphan chiki nangkok. Lapen hala Adivasi. Adivasi aphan a vote chiki nangkok. Lapen Bengali. Bengali a vote aphan chiki nangkok. Bihari. Bihari vote chiki nangkok. Assamese atum dokok. Dokoklo. Lasi athepi abang lalo, voter list abang amen kedolo pulo tangte, halatum aphan abang ke ingthan nangji, halatum aphan terek nangji puke asap ta ningje haihelo ke. Kan ilitum Karbi Anglong a Sixth Schedule pen abang ke atum chingbar be, sonjalo. Chingbar be. Lapen non abang ke kachingbar dun ateng lo. Ilitum tangte ingpu anglo ke ante jo. No. Aron ke ingpupe he. Seta ilitum aphan nangkachari atum si kamatha abang si ingpu anglo. Oh, la. Lasi BTC along si charlidun thurong lo ilitum abang ke. Hala akechokche, hala abang ka modify tang, bang kopuloma pu ho, kotane tevar chet a Sixth Schedule along si ilitum abang ke non abang ke aphi aphi dun thurong lo. Laso alam lo nangliphan neli nang sejat ko. Halatum a Sixth Schedule abang ke bang kachesong, hili otchot pensi kelong a Sixth Schedule. Kalang. Halatum ke komatne inglong asovek puta ako pen bang hok he he. Si itum a Karbi aphan ke nanghokdet pensi itum ke ba ha. Itum pirthe nangkeplang pensi itum aphan ke Sixth Schedule nangkepi pudele pudet ta henone. Kalang. Kalima? Kalang. Seta halatum ke kali. Kalang. Itum ke halatum pen ke lake sining pen longle pu tengle pu amde ta chok. Kalang lo. Kalima? Kalang lo. Lasi laso aputhak ta nangli thandet tha. Kalang lo. La sining pen longle pu abang. Kalang. Lasi neli kipudamji pu abang ke ilitum a Sixth Schedule kelong ke lake India amahang kethek arni si kelongdun pu kalidet ke. Athema itum a Sixth Schedule nangkeman ke non bisar alam thengpi arong ke men pen thepluple ke di. Amu pensi latum nangdingji ke. Lasi ilitum amu kelongdun ke ha British nangkachari ahut si kelongdun. Kelongte. Athema British atum India adet along vanglo, dak ningkan 200 nangcharilo ke di. Ta la ningkan 200 kachari angbong pen lapu ilitum North East along nangkele ke paphichot. Paphichot. Lasi halapu nangchari bom vangbom, chari bom vangbom, nangdang bom pen North East along nangkele an ahut abang ke A British atum kachechar kopilo. Lapu nat a inglong aso atum abangke akaprek lang. Lapen latum aphan abangke halapu koson ma kachari, kopi aron pensi kachari ma, halaso aron pen amat, hala pen amat ke dak nangchari un-e pusi latum mathalo, laso apotsi ilitum aphan ke akaprek aron pensi nangcharilo. Lapen ilitum aphan excluded and partially excluded pu ta lason aron pen ta nangbilo dak. Lapen halapu kopi ma kacheparai, lapu abangke akereng ma akereng nanglut un-e, ma halaso ateng nanglut un-e, asapso chelar chot, asapso chingsir chotsi lapu ke aron nanglut unji pu laso abangke halaso pensi nangmanlo. Lapen vangbom, vangbom, vangbom ha British atum dak pen dampo. India hemprek kelonglo pu laso a-debate ahut laso alam nanglelo, laso ahutsi ilitum a-Sixth Schedule abangke dak nangplangdunlo, nangmandunlo. Lapen halaso a-Sixth Schedule abangke ladak ke komatne akeche aso aphan, mate non-tribal atum aphan ladak longle phelang pek nangji puke dak ke ave. Lapen Constituent Assembly debates. Ne, Sixth Schedule kaselam aphuthak jasemet pen Constituent Assembly debates pu alo along, volume 9. Mane kitab a-number 9 along. Haladak 1000 aphar he. 1018. 1018. 1018 aphar along hadak tok doji. Hadak ke lake Bongali amonit si kaningje thulo ta de. Orissa. Oh, Orissa pen. General amonit bo. General amonit si kaningje thu. La kaningje abang pilo inglong aso atum abangke amethang alongle phelang aphuthak, aron aphuthak, lapen latum akhi adat aphuthak, business aphuthak, economic aphuthak latum chichini o-e. Chichini o-e pusi latum aphan abangke chiphudun jam nangne, chiphudun jam nangne. Amethang pacharai kom pen nang pusi abang hadak kaningje. Chichu nang amena. Oh, lasonsi ningje. Ne non-tribal atum lapen hong pen kevang atum aphuthak dak ke pinangji puke asap ta dak ke alam klangklelo. Lasi Sixth Schedule amahang kethek arni amatsi ladak abangke ilitum inglong aso hill tribes atum aphan amatsi dak abangke nangraikom pivetlo. Seta Bodoland along, BTC along a-Sixth Schedule ke lake halaso ahut pen le amu kiri kali lake. Non si amu kiri le. Hala ke nangli pudam me lake pu he ho. Aro chot pen ma edam dong puli nangli pudam chot. Amu pen le kevang kali. Isi alam lo dak, lason lo he alam abangke ho. Nangli pu alam ason le. Hala sok tame arji ding-ong da sok tame chipharlo det puson lo bolo. So, Sixth Schedule ta. Kalang lo. Kachipharlo itum along pensi kachipharlo pon. Kachipharlo ponlo. Lasi hala dak abangke a-Sixth Schedule abangke la. Sok tame achili lapen pilo pangtok jai dodo mati. Kalang. Hidi along sok elo pote he. Kalang. Kopine hala bara sok na ho. Kopine sok mumding tang ho. Hala son ateng lo. Kalang son chipharlo det lo he. Chipharlo det lo. Lasi hala dak abangke lasi a-Sixth Schedule kachodeng arni pen amatsi lake nangli mathatha. Constituent Assembly debates ke lake batai si velo ke di. India amahang thek arni pen amatsi Constituent Assembly dolo. Lapen aron cheparailo. Hai chinine pin amat dak koli ke kat ho puke ilitum pune dei. Komane kate kok abang dokok tahai. Hala aphan me itum rungpon kok nangkok tahai. Lasi aron selamji pulo tangte monit atum akeduk kesung langdam nanglang chini nanglang. Lasi halaso ahut ta ilitum along vangsi dak nangtarliplo. Lapen laso katarlip ahut ilitum apharman Semson Sing Ingti kaningjedun kopilo. Habeipur along. Non ke halaso ta Habeipur pu. Ta lake Habeipur kali, Habe arong lake. Non itum tata non abang ke itum larpo nangpo. Habeipur pule lake ha komane atum si nangdun nangnaklo. Si Habe arong. Lasi haladak Semson Sing Ingti kipudun abang lalo. Dak kedo Karbi lapen inglong aso atum isi kaphere do. Kaphere kopilo? Nelitum alongle phelang hong pen kevang atum. Mate India arlo lutdun chok arni te, halapu detpi aso atum. Nelitum alongri arlo vang pen longle phelang nangcherai pilap na pu kaphere do. Halaso ahut. Lapen alangli pudun abang lalo, Karbi Anglong arlo election dolo pulo tangte, council a-election aphan det kali. Karbi Anglong arlo kopi ama election do, MP election noi, MLA election noi, hajar election noi. Election dak nangkedo-an along abangke ladak ke Karbi atum si thulong chot nangpo. Lapen akaprek inglong aso atum, tribal atum. Jongsi aphai, a-population, jongsi 50,000 mate 50,000 jongsi do pulo tangte, halatum aphan ta pithur nang pusi kipu. Seta pini arni abang. Chunghek pote thurlongle la. Oh, kalang. Aphai do pulo tangte. Ta Karbi atum si thurlong chot nangji pusi alangli Semson Sing Ingti ningjelo. Ningjelo. Seta pini arni abangke, ilitum ke la-an abangke pudamdedetlo. Athema non abangke KSO atum an dak kitum kesung hijanlo. Lasi non abangke inglong KSO atum, oh, KSO atum ta, inglong aso atum ta aphai suri pho kepleng neng, tho suri throk kepleng neng pu abangke le pudamdelo. Non abangke inglong aso atum ansi thurlong chot nangji pu abangke ilitum kroithip nangpo, lapen Iru Semson Sing Ingti aphan jongsi Karbi arat, inglong arat, lapen council kachari atum jongsi chinghon pu angthek chepaklangji. La ning arlo pen kachinghon nangpo he. Kalang la, milur kekai laso abang, laso kacheparjan, laso anatok, laso drama abangke neli abangke langdungtelo. Oh, neli, kroidungtelo. Neli lam thipi si ningje detpo. Oh, kroidungtelo. Oh, neliphan aning no-ai laksa neli chinidetlo, tame neli abangke laso cheparjan, laso anatok abang neli langdungtelo. Jongsi Semson Sing Ingti aphan chinghon pulotangte alangli kemang dak Karbi Anglong arlo kopima election abangke Karbi lapen inglong aso atum thurlong chot nang pu apot labangsi papleng nangpo, lapen laso aphuthak rat atum ta ningjeje. Itum a-Karbi rat atum ta ningjeje pulotangte Iru Semson Sing Ingti aphan chinghon pu abangke ningje nangne. Neli pudam pu abangke. Choklo. Choklo, kejutsi nangliphan ladak lapen la Iru Semson Sing Ingti alam pen ta ningjedetpo he. Ela Iru Semson Sing Ingti non Congress, BJP, Congress pen BJP alam si neli nanglitum aphan nang-arjupo. Je alanglitum ke ajat asai le deng seta, BJP atum tame konai Bharat Mata Ki, komane Deen Dayal tangho, komane tangho lahai si alanglitum abangke kumlin masi kachardom kachardi. Seta Iru Semson Sing Ingti aphan ke pini BJP amei along punoi laso kachardom kachardi kavedet ke ilitum aphan akanahok tong kethelo ma? Ma itum aphan akemesen si ketheklonglo nangli ahin pen labangke. Athe ilitum a-Karbi Anglong ke ilitum a-Iru Semson Sing si itum si district nanghangpi. Komane Bharat Mata Ki le hala British along le lo chojokdun kali. Komane Deen Dayal Upadhyay le alangli hadak chojokdun kali. Komane Patel le haladak lo chojokdun kali. Iru Semson Sing Ingti si abang British kachari ahut 1940 Mohong Dijua. Alangli si hadak Robert Neill alongsi lo chepidun. Lo chepidunlo. Pini ante alangli BJP atum along keklem abangphu atum kopi pusi halaso amei along latum aphan tengne pondetlo. Lata khei kachinghonlo ma? Ma khei aphan alangli Iru Semson Ingti aphan kachinghon kedolo ma? Pini penang an asai ta neli langpiklo, theklongpiklo. Lasi laso aphuthak ke ilitum aphan akhei aphan akeme ma, akheno ma, ma kachinghon kedo ma kame ma daksi ilitum theklonglo. Sa nangli ahin pen kopilo alanglitum aphan kipudunji? Mesen pu tong pudunpo ma, ma heno pu tong pudunpo, laso aphuthak asai kedeng ponbom non. Hala Congress atum tame Rajiv Gandhi aphan si alanglitum aphan ke chardom chardiji. Ba hala Indira Gandhi aphan si chardom chardiji. Indira Gandhi le longri kevan kali mati. Kali ma? Hala. Eta Mahatma Gandhi aphan ilitum ke labang ke ilitum pinrem karta. Alangli ke ilitum a-Indian nangchesongpi abang lo, British ilitum aphan nangpajokpilo. Seta, det apolo. Det apolo. Son thakthak si ilitum a-Karbi Anglong a-district apo komatlo? Iru Semson Sing Ingti. Pini Iru Semson Sing Ingti jongsi 1940 ilitum aphan lo pidunde pulote pini Deen Dayal Upadhyay ta dak amahang nangvangji mante. Kali ma? Hala. Chipulong hilang ma? Hala BJP along kedo a-Karbi pen chenglok, Anglong aso atum pi pusi Semson Sing Ingti aphan tengne pondet tiktilo. Halaso asai ahut nangtum tame social media pen tenglok, kaprek kaprek nangtum theklongji. Lason lok si kedeng pon. Te laso aphan ilitum aphan kopilo? Kanahok do ma, kakemesenlo ilitum akhei aphan? Kachinghonlo ma, ma kelangremlo ma? Nangli pilo pu laso aphuthak? Lasi neli amo kachethan pon alam si nangli thurok li pu he ya. Kamatha akemang abang akaprek. Lapen ha nangkedo adim abangke alang akemang koson ma kechunchedetji ma halaso adim si dodam rong. Lapulo mati. Kalang. Lasi alang neli isi ijoike alam pen kethan ngathun lapulo ho. UPSC exam si alang tokdunji pulo. UPSC exam si tokdunji pulo amat halapu alang kedo adim abangke konama lo epak ta ave adim si alang dodam rong. Lapuson nang na. Athema neli non pudampo. Non BJP along kedun mate RSS aphan kekroi a-Karbi atum. Alanglitum ta Ru Semson Sing Ingti aphan ke chinghon he puke pupe. Chinghonpik pusi puke pupo. Seta Ru Semson Sing Ingti akemang aphuthak abang lata ningje thuai he. No. Dak lo athepi alam abangke. Jo lasi Ru Semson Sing Ingti abang pulo Karbi Anglong arlo a-election along abangke Karbi lapen Inglong aso atumsi thurlong chot nangji, joklong chot nangji pu ningjelo ke di. Ante hala BJP pen RSS lapen Congress laso asong atum abangke la Ru Semson Sing Ingti akemang aphuthak ke ningje haihe. Laso asong. Ante halaso asong dodam rong lote nangli Ru Semson Sing Ingti akemang koson apachunpo neliphan nangthantha. Neli pudai po abangke. Lalo he, alam abangke. Lasi nangli det, nangli khei chinghon, nangli Ru Semson Sing Ingti aphan chinghon puta lake alam ningje jongjong lo lake. Aning aro pen kalo. Kalilo lake. Nangli alam ningje chotlo ke ante. Nangli UPSC exam tokni pulo, nangli kedo abangke kodam ma, lo kave nai adim si dodam thu. Te nangli lo ke kave nai adim dodam rong te nangli koson laso UPSC exam nangli koson ketokpo ke ante. Laso alam. Laso alam si vangjuilo. Kalang lo. Lasi pini arni abangke ahok lo. Neli Congress lake National Congress aphan neli pudunde. Bang ta party a-leader ideology. Non Rajiv Gandhi, Sonia Gandhi puno bang methang party akethe atum aphan bang chardom chardilo neli pudunde. Lake Congress methang atum a-party lo. Ma BJP atum bang ta methang a-party ahemphu mama atum ta chardom chardi meme aphan bang chardom chardilo. Neli pudunde. Ta neli pudam abang Karbi Anglong Karbi atum bang. Karbi Anglong Karbi atum bang halatum aphan kardom kardidun konat kopi aron pen bang neli chinidunde la. Athema BJP asong along hala kardomdun, kopine Deen Dayal Kumar netum aphan kardomdun. Hala heihui amonit atum Karbi Anglong apharman kopilo kamatha neli chini la. Ta kopilo itum aphan nangvanpi. Kopilo nangvanpi ke. Neli theklong abangke ha Constituent Assembly debates along ta ilitum akhei aso atum aphan kosonsi laso aron, kethap Sixth Schedule aron kapavedetji ma, kosonsi kapacheparai longledetji ma laphansi kekham khelo. Atumsi. Atum aphansi pini arni abangke, okay, ilitum abangke ako kardom kardidun thu. Ahirjume chohang thu. Ahirjume chohang thu. Lasi neli matha un-e, kamatha eson, ha kedodam eson, nangkeklem eson, akaprek kaprek. Chetonte ahormu. Kalang, lasi kalang. Neli puyu abangke, nangli kamatha kopilo. Laso kamatha konatsi, konat kedo pensi kechunji ma, laso adim si donangpo. Lasi, ilitum ke pini arni mathalo, Karbi Anglong arlo a-election a-vote kejok lapen dak pirthe kopi pima avarsai kedo ajakong kedo-an ke ilitum Inglong aso aphan abangsi pivet nangpo pu ili mathalo. Lapen ilitum kedo a-party along ta lasonsi mathalo. Lapen rat aphan kethan ta lahenlo. Ne ilitum kamatha kedo adim lapen kethan lason thom ta kacheprek ave. Ave, ave, ahok lamang ke. Lasi konat ne lason thom angbong pen elong ma elong kachetonte lote lake kechunche yang theklo. Kalang. Lasi pini arni neli abangke Ru Semson Sing Ingti aphan chinghonpik. Lapen Ru Semson Sing Ingti akemang abangke pechun nangji pu neli ningjelo. Kedodam abangke ha BJP alongsi do pulo tangte neli le chunchelo lake. Chun-elo. Chun-elo. Lasi laso aphuthak abangke klardak pen chethanji pulo tangte lahenlo bo. Neli kamatha ke. To, kadokave aphan ta choro lo pini netum along laso kachihut chipu along nanglangdun akorte. Peningje latum. Lapen neli along pini ilitum la kachinghon nei APHLC along spokesperson akehai Ingti Song aphan ta laso along apor nangchipidun thek apor alangliphan ta la-an sose khei aphan karja ponji along arnam hirjume padun nang. Lapen pinong veke la-an lam chethan pensi ingtonkoklo, kardom. Kardom.